สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Assassin's Creed Odyssey กันต่อนะครับผมก็หลังจากที่โอ้โหก็ไม่ได้เล่นมาหลายสัปดาห์นะครับผมก็มาต่อกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าอยากจะเล่นให้จบจริงๆนะก็ไปลุยกันต่อนะกับทาง Alexios นะครับหลังจากที่ก็เจอกับน้องสาวตัวเองใช่ไหมพาร์ทที่แล้วนะครับแล้วก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Leonidas ใช่ไหมได้พบทางลับด้วยก็ได้เข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็อัปเกรดหอกLeonidas ไปนะก็ภารกิจต่อไปมันให้มาที่เอเธนนะแปลว่าอาเธนส์นะก็เอเธนส์แล้วกันเราก็เข้าใจตามนี้แล้วกันนะมันมีภารกิจนะครับให้ทำก็ไปอัตติก้ามันรู้สึกมันจะอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้นเลยนะครับไปดีกว่าครับลงตรงนี้เดี๋ยวมันมีเควสตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวไว้ทำนอกรอบดีกว่าเราไปภารกิจหลักดีกว่านะดูแผนที่นิดนึงนะโอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยอยู่นี่เลยนะครับมันน่าจะเป็นตรงหน้าด่านของเอเธนส์เลยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันเป็นทะเลตรงนั้นเดี๋ยวเรามาร์กไว้ก่อนนะครับมาตรงนี้เราต้องลงจากปราสาทเอเธนนะว่ามันอยู่ข้างบนเลยนะครับลงแบงล่างก่อนต้องรีบเล่นให้จบนะโอ้โหคือทางเพจที่เคยแปลเกมเนี้ยนะครับผมเขาจะทำอะไรนะAssassin's Creed ภาคใหม่มิราดแล้วแหมมันเป็นแบบเรื่องราวที่ผมถนัดด้วยไงโลกอาหรับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็น่าเล่นน่าสนใจดีเขาจะทำมอดภาษาไทยออกมานะครับน่าสนใจแต่ว่าอันเนี้ยผมถือว่าอันนี้น่าจะมันกว่าภาคเนี้ยคล้ายๆแบบก็ได้แวบไปดูบ้างนะแบบมีคนเขาเล่นไปนะมิราดแล้วก็รู้สึกว่าจะเนื้อเรื่องน่าจะสั้นกว่าอันนี้นะครับขี่ม้าดีกว่าวันนี้มันช้าไปลบเฮ้ยยังไม่ได้อัพอะไรด้วยนะมาแบบสดร้อนไปเลยแบบยังไม่ได้เข้ามาปรับแต่งอะไรให้อเล็กซิออสเลยอาวุธยังเหมือนเดิมจากพาร์ทที่แล้วทุกอย่างนะทุกประการไปครับเดี๋ยวก็คอยติดตามดูแล้วกันนะมีเกมอื่นๆให้รอเล่นอยู่เยอะนะครับมีอะไรที่อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะส่วนภารกิจรองก็เดี๋ยวผมไปทำหลังไมค์แล้วกันไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเรื่องมันยาวมากจริงๆนะโอ้โหทะเลนี่ครับมาที่ทะเลมาเจอแล้วทำไมสภาพมันฮีโรโดโตสทำไมแบบให้พาว่ายข้ามว่าเรามาไปยังฟีนิกซ์เหรอเดี๋ยวก็มาตะกี้แน่ๆเลยเดี๋ยวนะให้กลับไปอีกเดี๋ยวนี่เดินเสียเวลาทำไมแล้วก็วาร์ปไปเลยเนี่ยแค่นี้นะให้ไปตรงทะเลแล้วก็กลับเนี่ยนะโอ้เกมเนี่ยใครที่ชอบสำรวจเหมาะมากเลยเกมเนี้ยเกมแบบเนี้ยนะแนวอย่างนี้เทพีองค์สงครามอาทีนาหรือเปล่าวะมีนี่เดี๋ยวมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ไปครับเดินไปก็ได้ครับเพราะมันเหลือแค่ไม่กี่เมตรนะคือสัญลักษณ์มันเหมือนเป็นผู้นำเมืองนี้แหละดูดิเห็นปะเนี่ยเหมือนบ้านผู้นำเอเธนอะประมาณนั้นเลยเข้าตรงไหนอะแค่นั้นเองอ๋ออยู่นู่นอ๋อเนี่ยเจอละอ๋อทางเข้าอยู่นี่นะTogether now for the glory of Athens. Glory for you. Friends, please. Just because the Spartans are near our walls does not mean we can act like them. ไอตอนเล่นนอกรอบเราก็แหมไปตีกับเอเธนได้แบบคล้ายๆแบบมันจะมีเควสในแผนที่แบบยึดดินแดนอะแต่ตามจริงแล้วเนื้อเรื่องหลักคือแบบมันมีกลุ่มลัทธิคอสมอสเนี่ยที่ต้องการจะทำลายฮะกลุ่มใต้ดินน่าจะเป็นการก่อกบฏแล้วมั้งครับนะผมว่านะก่อกบฏบนแผ่นดินแผ่นดินกรีกอะYou came. Things are worse than I feared. Cleon has turned the mob. We have to hurry. Where? To Pericles. นั่นไงอ๋อเราต้องไปคุยกับผู้นำจริงๆด้วยครับเดี๋ยวพาร์ทหน้าเดี๋ยวผมไปนอกรอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปนี่ก่อนไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดทหารดีกว่านะเป็นชุดทหารก็เสียนี่มันแบบ He's no threat to Pericles. I assure you. Herodotus. It's fine. Let them through. It's good to see you again, Pericles. And you as well. I only wish it were under better circumstances. And who's this? Alexios. Welcome, Alexios. And what did you think of your first taste of Athens? บอกตามตรงผมมาเยือนเอเธนเยอะมากแล้วหลายรอบแล้ว I think you did a great job. It's so easy to forget the good someone has done when times become hard. ทำดีแล้วแหละ We've come to. We must choose our moment wisely and speak our words more. ว่าพูดเป็น Fine. เรื่องส่วนตัวดีกว่าเพื่อหาที่เงียบดีกว่า Urgent business. As does everybody. I may have told Alexios you'd invite him to your symposium. ออกไปงานเลี้ยงอ่ะ Ask me to exclude every Athenian and invite an outsider instead. You heard the crowd. They don't need another reason to hate me. If he's working for you. พอดีก่อนหน้านี้ผมเคยมาเดินเล่นในเมืองเอเธนเนี่ยแล้วแบบก่อกบฏไว้ ฆ่าทหารเกือบหมดเมืองเลยอ่ะแต่พอได้รู้เรื่องราวจริงๆโอเคเขาก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรไม่อยากให้มันแบบเกิดความขัดแย้งแล้วกันเราตอบตรงประเด็นเลยดีกว่ามั้งวะ I'm looking for a woman who's very important to me. Herodotus said a symposium could be useful for. พูดตรงๆเลยอ่ะมาแบบบริสุทธิ์ใจ Correct. I can get you in, although I can't promise the information you seek will be found. Just tell me what to do. First, check on my colleague Mediochos. He was meant to meet me today, and it's not like him to miss an appointment. Done. Okay. My friend Phidias needs to be taken out of Athens as soon as possible. Anything else? Yes. There is an ostracism vote taking place that could use your influence. อ๋อMetiochos. You said he was your colleague? A politician and ally. He's one of เพื่ my อนที่ most ซื่อสัตย์ loyal friends. Phidias, the famous sculptor? What did he do exactly?
He stands accused of multiple offenses and is awaiting ถูก trial. สอบสวนอยู่ You'll find him under close guard at his workshop. Ostracism? Exile is a term you may be more familiar with. เนรเทศ We vote between two people to decide who should leave. It's between the sophist Anaxagoras and another man on trial for impiety. My contact near the Agora will give you ต้อง the เริ่ม details. จำตัวละครบ้างแล้วนะแบบบางทีก็แบบตัวนี้ตัวละครนี้น่าสำคัญแบบน่าสนใจหรือสำคัญกับเรื่องอย่างนี้ I'll do it. โอเคจะจัดการให้ครับ Expect you to use discretion. That went well. It isn't exactly an invitation, but the promise of one is just as good. Although I'm sure he'll still ask Aspasia if it's okay. So long as it comes. Have you done all that Pericles asked? มีเควสเข้ามาครับอ่ะโอเคเดี๋ยวโอ้โทษทีเควสนะมันเพิ่มมาเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนนี่ครับอยู่ตรงไหนนี่โอเคกลับหลังหันนะครับไปเดี๋ยวก่อนแล้วกันค่อยยังไม่ถึงเวลารับจ้างตอนนี้ เป็นรับจ้างเต็มตัวไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะสถานที่นี้มันคุ้นๆนะครับอ๋อนั่นไงอาหารสำรวจดีๆก่อนนะครับหมายว่ามีกล่องเหรออ๋อไม่เกี่ยวกันอยู่ข้างในเนี่ยเหรอโอเคไปปีนขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับไปไม่ได้หรอกขึ้นตรงนี้อยู่ข้างในนี้ใช่ไหมไปไม่ได้ข้างบนนี่อ๋ออยู่ชั้นบนอีกเหรอตังให้เก็บด้วยฮะไปทางนี้อ๋อหมอนี่เองเหรอเฮ้ยโอ้โทษที Sorry about that. How did you get past the guard? No อ๋อ one gets past ก็ไม่ the เห็น guard. ยากตรงไหนเลยทหารมีไม่กี่คนเอง Pericles sent me. Praise Athena.
I knew he'd send help. I was worried they sent เหมือนเอ someone เธน after จะ me. แบบคล้ายๆแบบไอ้นี่อาร์ทีนาเยอะเหลือเกินนะแบบคล้ายๆแบบเหมือนนับถือ He sent me to get you out of Athens. So he knows about the plot. You mean the trial? From what I've seen, you don't stand a chance. Ah, the people love me. I am the Phidias. But there are others. Look. Malaka. It isn't a trial Pericles is saving you from. These are instructions to murder you. อ๋อ Who wrote this? มันต้องการ I ฆ่า don't know who to trust. I'm just an artist. ฆ่า PDS I เหรอ just wanted to create. Please, what am I to do? First, you need to pull yourself together. You're on trial. The people are against you. And now I find that the cult want to kill you. โอ้ยลัทธิอะนะ Ah, I ให้ said บอก pull เบาก่อน yourself สิ together. อย่าเสียงดังเดี๋ยวก็โดน of course. ทหารจับได้อีกหรอก You and Pericles seem close. For Pericles and me, it started with our love of Athens. Our differences push us to greatness. That is true friendship. Cleon said you're เป็ wasting นจริงไหม people's ที่ถูกกล่าว time. หา If he had his way, he'd serve them your head. Cleon mentioned me? That's going to hurt Pericles. First impiety, now theft. After all we've done for this city. เจอโอกาสนี่นะไปได้ Alright, แล้วไป I need to go. Do you have any idea where I can take you? South of Athens, there's an island called Seriphos. เดลิฟอ My ส friend Theras lives there. When I discovered the plot against me, I sent word to him. If anyone can help us, he can. Good. Any clues Okay. he has of the cultist identities, I want them. Yes, anything. A Wait. guard. I'll distract them while you sneak out. Meet me tonight to ไป set ซะ sail for Seriphos. Don't show your พวกนี้ face จัด until การ you เอ see ง me ครับ at the docks. I understand. ไปเลย You didn't really think I'd let you come and go as you please, did you? Now, where are you? เล่นงานไอ้เบิร์กนี่ก่อน แค่นี้แหละจบบอกแล้วครับสกิลเนี่ยมันดีมากบอกเลยขอดูก่อนนะที่ท่าเรือใช่ไหมโอ้ไม่ยากดิวาร์ปดิจะไปปะทะทหารที่มันเสียเวลาทำไมวาร์ปเลยสิท่าเรืออยู่แค่ตรงนั้นเองครับก็แนะนำนะถ้าใครจะเล่นเกมนี้นะพยายามเนี่ยไอ้สกิลเนี่ยตัว B ที่ผมมาไหนที่เป็นเสียบนั่นแหละมันอาจจะเปลืองไอ้หลอดสีเหลืองนิดนึงนะแต่ว่าแบบก็คุ้มค่ากว่ามันดีอ่ะโอเคเดี๋ยวท่าเรืออยู่ไหนอยู่ตรงนู้นไปท่าเรือเดี๋ยวละ If I meditate, maybe Phidias will be here when I'm done. โอ้โหมีงี้ด้วยทำสมาธิต้องรอถึงกลางคืนเลยครับ Good. You หนี made มา it. แค่เนี่ย I นะ was beginning to worry. I told you I'd get you out of Athens. So you did. Can your friend be trusted? Theras and I have been friends for a long จี time. รัสเลย I just sent word telling him where to meet us. ไปกันเถอะ Wasting time will only get us into trouble. จีริฟอส Let's เหรอ head to Seriphos while we still can. ไม่รู้ว่าจะเป็นฉากให้เราโอ้โหถ้ารบทางเรือแล้วก็ขอร้องล่ะนะโอ้โห3 กิโลฮะเดี๋ยวอยู่ไหนวะใจเย็นดิ 3,000
เกาะซีรีโฟสอ๋ออยู่ข้างล่างครับอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคเดี๋ยวต้องล่องเรือออกจากปากอ่าวด้วยครับตรงเนี้ยปากอ่าวแล้วก็โอ้มันอ้อมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าต้องปะทะแน่ๆเลยอ่ะโอเค Get in position to sail. Welcome back. Where shall we go? ลองเรือเล่นแล้วกันครับขอแค่อย่างเดียวว่าเรือเอเธนมันไม่ดักเราแค่นั้นพอครับ I've left places I've conquered. เนี่ยเราต้องฝ่าไปตรงเนี้ย Hopefully, the cult won't bother me now I'm out of Athens. ไปครับไปไม่ต้องปะทะ Start throwing. Archers to the front. ไปขอดูหน่อยครับมันตามมาหรือเปล่าโอเคเรือมันช้าไปเรือเรามันต้านลมพอดีฮะข้างหน้าโอ้โหเป็นกองทัพเลยว่ะเดี๋ยวนะน่าจะออกขอกขวาแล้วกันไปไอเรือลำเล็กเนี่ยไม่ต้องสนใจมัน Sails up now. น่าจะเป็นเรือชาวบ้านมั้งไม่ใช่เรือรบครับโอเคไอเรือรบมันต้องเรืออย่างนั้นอ่ะเรืออย่างนั้นอ่ะไปครับ A nice ship you don't have. Do what? Build the silence. Oh, I wasn't trying to do that at all. I simply don't find ก็เรือดีสิแหม very often. It can be freeing. Yes, freeing seems to be an accurate word. ซื้อเวอร์ชั่นแบบอัลติเมทเลยอ่ะ Assassin's Creed ภาคเนี่ยผมซื้ออ่ะแล้วแบบแถมพวกธีมเรืออะไรพวกเนี้ยทหารแบบเป็นชุดแบบไหนอะไรอย่างนี้นะเนี่ยโอเค Your stomach turning as much as mine is. You'll get used to it. เดี๋ยวตอนนี้เราแค่ทำภารกิจพอครับเดี๋ยวไอ้เรื่องย่อยๆลองๆอะไรผมไปทำข้างนอกแล้วกันนะอยากจะเล่นเนื้อเรื่องให้มันจบครับมันยาวมันหลายชั่วโมงนี่ท่าเรือน่าจะอยู่นู่นครับโอเคตรงนี้มันไม่ใช่ท่าเรืออ๋อนี่เจอแล้วโอเคครับลดความเร็ว Quiet tonight, Barnabas. โอเคถึงแล้วครับโอเคให้มันเทะถึงแล้ว It's good to see you alive and well, Phidias. And you, Theras. จีรัส As อ๋อ you คน can เนี้ยเหรอ see, I didn't get here alone. Ah, yes, the kind and thoughtful hero you mentioned in your letter. I'm glad I could get him out alive. And Yeah, for that yeah, yeah. heroism, I found some information on a man named Brisson who's plotting Phidias's early demise. Hopefully, you can make something of this clue. I can. โอเค Please give Pericles my thanks and my farewell. And be careful. I still believe many in Athens are in danger. ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับโอเค Thank you again. Don't forget to come see me under less Okay, stressful yep. circumstances. ขึ้นเป็นอัพ44ได้ไหมเนี่ยสาวกลัทธินะครับเบาะแสก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะเบาะแสอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี่คนนี้ใช่ไหม
แสดงตัวที่มันเป็นใครวะไอหมอเนี่ย I swear on my life, any lives I will take from others, I will not เนี่ย fail เหรอ the cosmos again. เป็นคนในเอเธนด้วยครับไม่ยากนะไม่ยากทางนั้นเควสต่อไปเราต้องต้องตามหาคนนี้ครับคนนี้ก่อนเลย 2,000 กิโลใช่ไหมอู้เลยนี่โอเควาร์ปเราทำภารกิจอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวพาร์ทหน้าจะแต่งตัวดีๆเป็นนักรบนิดนึงแล้วก็ไอเควสตะเกียครับที่เควสที่อยู่ใกล้ๆปราสาทเอเธนมันจะน่าจะเป็นหอกแอธีนาอะไรสักอย่างมันเป็นเควสอะนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเควสเนี่ยน่าจะเป็นหอกอาธีนามั้งนะครับแต่มันจะไปสู้หอกโพไซดอนได้ไงใช่ไหมเทพแห่งท้องทะเลถูกปะ กำลังเท่เลยอะหอกเนี่ยอยู่ตรงนู้นใช่ไหมขอให้ไม่สู้มากก็พอพาร์ทนี้เพิ่งกลับมาเล่นด้วยไงอย่างว่าอาจจะลืมบ้างเป็นบางอย่างโดดลงไม่ได้เว้ยต้องโดดลงไปกด B ค้างนะถ้าใครเล่นจอย Xbox นะหรือกดตัว O นะ PS4 PS5 อะไรเงี้ยกดค้างแล้วมันก็โดดลงเรื่อยๆเรื่อยๆรอมันลดราคาครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ลองเล่นดูครับเล่นเพลินๆอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยครับไอ้คาร์ลอสสำรวจนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวโอเคไม่น่ามีอะไรมั้งเฮ้ยเดี๋ยวเข้าทางไหนวะเดี๋ยวไม่มีทางเข้าเลยว่ะไปด้านบนเหรอวะโหลงไงวะเนี่ยเดี๋ยว Must not burn through. เฮ้ย Shit. เอาเลยอ๋อนี่ Hurry! Kill the snakes before it's too late! โหเป็นงูนี่เองเอาไอ้นี่ขว้างใส่โอเค Blessed be the god that sent you here. I'd have been eaten โอ้โห alive if it weren't for you. แม่งจับแล้วไม่ก็เอา think they'd eat you. งูมา They would have certainly ไว้ killed me. รอบ So thank ๆตัว you. ฉันเลยด้วยนะI'm Indeed. always happy to help someone in need. เราไม่ต้องการเรียกร้องใครเป็นหนี้เราไม่ต้องนะ Especially now. เราต้องการเบาะแส Please send me. เบาะแสเป็นภารกิจหลักที่เราต้อง Do เรา you often ภารกิจหลัก get ของเรา tired เล of ย being surrounded by snakes? How can you joke about this? Thugs broke into my home, dragged me here, tied me up, and surrounded me with these hideous creatures. They must be stopped. These snakes? The Oh, thugs! โจร Why would anyone do this? Politicians are easy targets in these troubled times. When they tied me up, they said I was a snake. That I should die by my own kind. Did you recognize the people who did this?
Pericles asked me to go down to the fishing district and talk with the poor and sick to give them hope. อ๋อไม่เห็นหน้าพวกโจรใช่ไหม Oh, yes. They threw rotten food and yelled insults at me. These thugs อำพรางใบหน้า disguised their faces, but their voices and the stench of fish were unmistakable. Where should I look? I couldn't see their faces, but I recognized their voices from one of the districts I visited. อ๋อ They're อยู่ในนี้ regulars ใช่ไหม at อยู่ Leon's ในเอเธน rallies. นี่แหละ They live in the flooded part of the city near the น้ำ wall. ท่วมใกล้เมืองโอเค I'll track them down, Metiojos. Don't worry. Tensions are high right now. At this rate, we'll tear each other apart within the city. พยายามสร้าง before ความแตก Spartans แยก can ในเมื breach อง the นะ walls. โอเคไปครับไปขอให้โชคดีไปละแป๊บนึงฮะส้มดูตรงนี้หน่อยไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้เหรอ Part of Athens I doubt Pericles is proud to talk about. There has to be a clue around here somewhere. ว่าแล้ว Snakes. Like the ones that were meant to kill Metiojos. โอเค มันให้เราตามหาเบาะแสเออ Snake bites. And someone hid the body. Though I have a feeling this death เอา was ศพมาซ่อนด้วยครับ นี่ It looks like the thugs who attacked Metiojos weren't the masterminds behind this plot. This Okay. must be the house of Metiojos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Whose? What the fuck are you doing sniffing around my house? You attacked Metiojos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Boraktis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. Why kill Metiojos with snakes? ทำไมต้องฆ่า We're เขาด้วย prisoners in our own city because of Pericles and his crooked friends. The snake dealer told us it's time to send a message. Time they suffered. เราต้องสอบสวนครับ You can't take the law ทั้งสอง into ฝ่าย your own hands. Now I need to decide what to do with you. Cleon says it's time we took the city back from the elite. Time to fight. ประมาณว่าแบบจะยึดเมืองไง The นั่น others นะ who follow our lead. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. ใครอ่ะ บอกมาดิ Don't be someone's puppet. Tell me where the snake dealer is. All right. He's got a camp just outside the walls. Sells his snakes from there. ใส่หัวไปซะ It's not too late to make a difference, but we have to work together. Maybe you're right. You didn't have to show us mercy. But where do we start? Start here. เรื่องตรงนี้ไง is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change. Thank you. We will try. I need to rid Athens of this snake seller. Thank you for helping us see the truth. โอเคครับก็อยู่นอกเมืองใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องง่ายๆครับ การเมืองก็นักการเมืองต้องการอำนาจอยู่แล้วครับมันก็เป็นเรื่องปกติ อ
อาชีพของเขาเขาทำทุกอย่างถ้ามันได้อำนาจสูงสุดมันคือการปกครองอาณาจักรแผ่นดินอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยไอหมอนี่เหรอมันกี่คนวะนี่หวานเลยอ๋อจัดการดิโอเคเอาย่องไปครับอีคาร์ลอสจัดการให้เราแล้วมองเยอะเอาดิถ้าติดอย่างนี้เอาดิเราก็ใช้ซะเลยวิกฤตอาจยาพิษด้วยครับโอ้โหตังค์เพียบเลยตรงไหนกดใช้เซนส์หาของโอเคไม่มีละป่ะกลับไปรายงานใช่ไหมโอเคภารกิจง่ายๆสบายๆแล้วกันเล่นสบายๆโอเคพวกแกคือแบบคล้ายๆเราสังหารไอ้พวกทหารที่มันอยู่ตามกำแพงหลายรอบแล้วไม่เป็นศัตรูกับพวกแกแล้วกันอะไรวะ3ไม่อยากจะยุ่งแล้วนะเฮ้ยวายเหลือเกินเฮ้ยอีคาร์ลอสกลับมาไปดีกว่าครับไปทางงานใครทั้งนั้นไม่จำเป็นครับ Looks like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now, but while those monsters are out there, no one is safe. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering ไม่ได้ฆ่าใครI'm glad no blood was shed, but how do ความ you รุน know แรง they ไม่ใช่ won't ทางออก return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Mystios. I'll be sure to mention this to Pericles. โอเค Thank you for your help, my friend. เรียกเราสหายอัพ44ดิอยากให้เพิ่ม44แล้วเลยว่าภารกิจต่อไปเราก็จะทำให้ในหัวข้อมาให้หมดแต่มันอัปเกรดหอกผมไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงรวบรวมชิ้นส่วนเห็นไหมมันก็มีระยะทางให้ดูนี่หว่าถูกขับออกนี่นู่นเหมาะมากนะทำภารกิจกลางคืนแบบนี้เว้ยเราเรียกม้ามาตัวเดียวไม่ม้าตัวนี้มันวิ่งตามมาด้วย นึกว่าเรียกทีเดียวได้ม้า2ตัวโอ้ขี่ไม่ได้นะเกมเซฟแบบนี้ก็น่าสนใจครับเป็นทางนี้สินะกุญแจเลยว่ะขโมยของแค่เนี้ยนะ You must be the one Pericles sent. I am. He said there is an ostracism vote, but didn't tell me what I'm here to do. Of course he didn't. That's what I'm for. เกิดอะไรขึ้น Someone is exiled.
Can they return? If they do, they'll be punished. What does someone have to do to be ostracized? Anyone seen as a threat to the city or the people is enough. And then it is up to the vote. Some have been แค่นี้ ostracized นะ for simply being more disliked than the person เป็นภั they're ย up คุกคาม against. ต่อเมืองประชาชนแค่เนี้ย What'sบอก my มา role in this? ให้ข้าทำอะไร Votes have already been cast. We don't have long before they're counted. Take the ostraka in this bag and exchange them with the ones currently under guard. You want me to rig the ostracism? Pericles does, and he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room, and I'll take care of the rest. No one will see me go in or out. Stay here. นี่นะอาคารนี้เราสำรวจก่อนครับมันบอกว่าให้ไปสลับใช่ไหมสลับไออันที่มันอยู่ในอันหนึงกระเป๋าอะไรสักอย่างนึงเมื่อกี้ Goods from all over the Greek world. You wouldn't think the city was besieged by an army of Spartans. คือนอกเมืองเนี่ยสปาร์ตามันคล้ายๆแบบก็ไอ้นี่แล้วไงแบบล้อมไปแล้วครับหนึ่งนะ They'll keep a sharp watch here. มันมีทหารอยู่เต็มเลยว่ะตรงนี้เดี๋ยวครับหนึ่งโหเราก็กล้าเหลือเกินนะไอ้เหี้ยไม่อยู่ตรงนี้เลยว่ะแล้วเราต้องฆ่ามันไหมเนี่ยเราอยู่นู่นครับตรงนี้ตรงนึงโอเคไม่ต้องไปแล้วตรงนี้ไปทางนู้นเหมือนบังคับให้ฆ่าหมดเลยป่าววะเนี่ยนี่แหละมันให้เราฆ่าหมดเลยมั้งโอ้แย่แล้วอ่ะไปหนึ่งมีพลธนูอยู่ตรงนั้นมันอยู่ข้างนอกประตูมีคนหนึงอยู่ตรงนี้เอาอยู่ด้วยอ๋อโอเคเอ๊ะ That should do it. I should let Pericles' contact know. แม่เอ๊ะจัดการทหารไป2 คนก็พอ
It's done. You work quickly. What are you แน่ going นอน to do with them? Dump them in a well. เราเป็นมืออาชีพ It looks like the official has arrived. The votes have been tallied. Overwhelmingly, the people have decided that Anaxagoras should be ostracized from Athens. Be slow to fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We were quite close, although he and Pericles were much closer. It's strange, Pericles wasn't here today to defend him. You said you were close. He was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations. Would Pericles normally defend someone? ทำไมต้องคอยแก้ต่างด้วย Of course, yet เป็นเพื่อนกันนะ Anaxagoras seems pleased with the result. This day has brought more questions than answers. Who are you? Ask anyone and they'll tell you Socrates. But Socrates. the name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be? ไม่ต้องตอบว่าเอาไปได้หรอ I know the price of actions. I have to as a mercenary. That simple piece of information tells me more about you than your name ever could. Explaining oneself must be carefully done. Explaining myself would take more time than I have. Then let us focus on a single recent event. Tell me, as a mercenary, is there anything you wouldn't do? Just because I'm a mercenary doesn't mean I'll do anything. Even if the pay was more than adequate for the task? Even then, What if you were offered something you desperately needed, something you couldn't เสน get อให้เราด้วย anywhere ว่ะ else? Would you move this line you've made for yourself? my line has moved countless times since I was a child. But it still exists. And will likely move again if what you say is true. It may. You are clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmi, or maybe to further a personal goal. ใช่ Describes a lot of people. I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I think you have the wrong person. ยังไม่ได้ทำอะไรเลย Claiming that you're the wrong person? Life's one true happiness is knowing yourself. Even if I did know who rigged the ostracism vote, I wouldn't tell you. And yet, I never said anyone rigged ไม่มีใครโกงนั่นแหละสครับ Socrates, there you are. Here I am. You're late. They're all waiting for you. I wish to see Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Well, it seemed our conversation is at its end. Although I hope it isn't the final one we have. I wouldn't know. อย่าดีกว่า That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother. ดูสิมีเควสอะไรให้เราทำต่อนะงานเลี้ยงไปเราต้องวาร์ปไปได้มาอ๋อโอ้ไปไกลเลยว่ะวาร์ปเถอะ
ที่เราคุ้นเคยในการวาร์ปอ๋ออยู่นู่นนะผมดูฝนตกซะด้วยทางเข้าดีๆไม่เข้าฮะเราเข้าทางนี้Alexios, it's you. Phoebe. พีบี้ You Hey. promised we'd see โอ้ each โห other again, and now we have. ไอ้มาอยู่ I เมืองนี้ได้ also ไงอ่ะ said stay out of trouble. พีบี้เราเจอตั้งแต่ในพาร์ทแรกเลยครับจำได้แล้วเด็กคนนั้นอ่ะ Okay, almost out of trouble. แล้วมาอยู่เมืองนี้ได้ไงอ่ะเจ้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะ Get here, Phoebe. Well, I did make some drachmae working for Marcos. So you Marcos paid someone nada. to bring you to Athens. Not exactly. Phoebe. I needed a drachmae for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. แอบ Don't ขึ้น worry, เรือโอ้โห nobody saw. พีบี้ I ไม่ทำ just อย่างนั้นอ่ะ can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby, but every once in a while, something feels familiar. It's nice. เออ I can't believe you're here. ไม่คิด Me เลย either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. โอ้มันต่างกันเยอะเลยฮะแค่ฟาโลเนีย I กับ should ที่นี่ get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow work here for Pericles. No, for Aspasia. พาเซีย How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. ก็ภารกิจสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในพาร์ทต่อๆไปเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นบ่อยขึ้นอยู่แล้วเล่น We didn't ต่อ know เนื่ it อง was กัน her, though. And you convinced her to hire you. No, she asked me on her own. That was lucky. I don't understand why I have ทำ to ไมต้อง change. เปลี่ยนชุดด้วย It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. You don't want to scare people in there. ก็ถูกนะไปสภาพนี้เดี๋ยวแขกในงานก็ I think มัน I'm ไม่ใช่ ready งาน to go เลี้ยง in. แล้วนะ You can't. Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. I'll get changed. โอเค Promise you'll take care of my things. สัญ Yep. ญานะว่าจะดูแล Leave ให้ your ดี weapons in the corner, and I'll come back when you're done. I feel uncomfortable in this. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. แหมต้องมาบอกลาเจ้าด้วยเหรอโอ้ชุดแม่งแบบผมเสียงแล้วเกิน Here, Alexios. เจ้าก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนี่ Traveler has finally made his grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus. Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Okay. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then,
Come, let me introduce you to everyone. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. I've heard of Sophocles. In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. ไหลไปตามน้ำแล้วกัน Attitudes have garnered ใจจริงก็ไม่อยากจะฟังอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ได้สนใจ ไม่ใช่ปัญญาชนเลยเมื่อกี้ไอ้ตัวเลือกนะ as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachus. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. ไปเราไปไงต่อครับ Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, always appearing where I least ไอ้หมอนี่มันใคร expect. วะ Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. โอ้ Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. เฮ้ยโอ้โห Tell นี่ me, แหละ what does a mystios like you think of a party like this? This is going to be a long night. Parties should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. If these guests aren't to your own unique tastes, then just ใช่เรามาเพื่องานของ why เรา you ครับ came here in the first place. เราต้องการแค่นั้นต้องการเบาะแสอย่างเดียว If you'll excuse me, Pericles is here somewhere and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your sister said. Agreed. ไปแล้ว Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. ก็ Of course, I only use the terms war or god or civility in the context of I haven't seen you around before, citizen. Perhaps you... Sure, we can talk. What about? Before Protagoras changed the subject, we were talking about the next great leader of Athens, Cleon. I'll change the subject again. I'm looking for someone, a Spartan woman. Spartan? Hopefully she's dead in the gutters. It's better than those mongrels deserve. I wonder, if you found the woman, even if you saw her with your own eyes, would you believe... This is getting nowhere. Forget it. If you don't want to discuss that, then what? Why isn't Aspasia here? Can you be certain she isn't? To observe her presence is, in my opinion, it's just... ข้ามไปครับ This has been... ลาก่อน
น่าจะต้องไอหมอนั่นแน่ๆเลยว่ะเดี๋ยวไม่ใช่ I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. Spare me. I'm only looking for clues to help me find the Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. I have no idea what that... No, you... You want to get Euripides drunk? Ha! We both know that. All right. You need to ไป pick the ครับมันไม่ได้ I'll get the... wonderful. It would... นั่นไงนี่เก็บก่อนครับ Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? I've come to get your finest dry wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. Item. A new face in Pericles' abode. Ha! That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing... I am called many. What do you call yourself then? Alexios. I wouldn't peg you as an Alexios. But never mind. อ๋อไอหมอนี่นี่วะ Aristophanes. And this man is Euripides. Oh, go on. I'm Euripides. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? When I need to relax, I start to fight. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. เฮ้ย You and Aristophanes can both use a drink. เสียทั้งคู่อ่ะมาเล่นเกมกันเลยA competition. แข่งกันเลย Wonderful idea. Euripides seems quiet, but he never turns down a challenge. Well, if you brought us some wine, I wouldn't be opposed to showing this young one how... เอาเดทำไมเจ้า I'm ไม่ here because I'm searching for someone. ช่วยข้าก่อนไม่ได้หรือไง Gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? To the Onisos. ดื่มเลย เรามาตามเบาะแสไม่ต้องถามมากครับ This is delicious. This is nectar of the gods. Another round. ดื่มอีกครับ Some more. ดื่มอีกสายตาเจ้ามันเจ้าเล่ห์จังนะอลิซิออส Where did you find this delicious wine? It must be Pericles' finest. You know what they say, good wine makes good friends. Why don't you just apologize to Sophocles? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. He just needs time to recover from his outburst. Pericles has invited all of you here for some reason. Either we dine here and praise Pericles, or we dine with Cleon. But Cleon has all the charm of a typical politician. A horrible voice, bad breeding, and vulgar... โอเคจัดไป Ready แล้ว for another? จัดไปเลยไอ้พวก This is the best symposium I've been to in... You know what? I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, write her into a plane. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in นี่ไง Argolis to beg นี่ไง Asclepius for his โอเคพี่ออส divine pity. เทพเจ้าแห่งการแพ I ทย์ should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she would trust priests.
Then she sought my friend โอคาติสเพื่อนของข้า He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. โอเคผมคิดก่อนแล้วกัน In Argos. Here I come. Μονάζεις εσύ ψήφα τον όρος, διαβήσεις που λέω και το γείο. เอ้าเป็นไรวะ Someone's being hurt. Open this door, or I'll kick it in! Don't mind her. She likes to watch. Look at you. Such authority. Such... It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish. I only came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil. She's not in there. I think I'll check. You have enough servants. Get them to do. Shame. If you change your mind, เดี๋ยวเรื่องอะไรเลยโอ้แย่เลยโอ้แผนที่โลกมันไม่พร้อมใช้งานอ่ะเซ็งเลยเนี่ยตรงนี้ครับลงข้อมูลอ๋อต้องลงข้อมูลจากมันว่ะHow's Euripides? Drunk, I hope. You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's ตาย left ได้ of แล้ว it anyway. เมาหมดแล้วฉันจะไป If ไอ้ you นั่นทำ see ไม Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. โอเคครับพอดีข้อมูลจากไอ้หมอนี่อ่ะ I come bearing gifts. We're saved today. Now it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. จริงจังเลยจริงหรือเปล่าเนี่ย They don't like being called that, and for good reason. They offer so much more than their bodies. Such as? These women are companions, counselors, confidants. Powerful men come to the Etera asking for advice and value their words more than those of their closest friends and advisors. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues.
When you reach Corinth, find ใน Anthusa. โคริน No one ให้ goes ตาม in หาทูซ่า or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. โอเค Χρόνοι παρελιλήθα συνορών τυχείων τι και ανατενίζων, ουκ είδαไงต่อ να υπάρχει σώματι, Being so new to Athens and gaining access to this symposium is no small feat. Though you said there are things you wouldn't do, you gained Pericles' trust so quickly. I've made my choice. You really intend แม่ to use ข้าหล่อเนี่ย destruction to avoid the point being argued? If แต่ you've ทำ been เพื่อนเลย arguing this long and you haven't agreed yet, just give up. We're discussing the nature of rules. We're better to do so than here. I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. การ Yet, ปกครองเนี่ยนะเป็นศิล it's ปะ for นะ the betterment of the patient and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicingต่างกั the นดิ art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride โอ้ to ย Crete ใช้คำพูดกัน when นะ a swift retreat would save all their lives? You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men. What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. You're wasting your time. Aspasia. เฮ้ยโอ้เอ๊ะเอ๋ย I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Alexios can help. Everyone listens when he talks. ต้องไปย้อนดูอะครับ ผมลืมบ้างแล้วตัวละครตัวเก่าๆที่อยู่อีฟาโรเนียอะไรพวกเนี้ย Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. I did what I had to. ข้าต้องทำสิ่งขอให้เรื่องใหม่ก็ทำแบบเดิมข้าไม่เคยเสียใจ We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. These may be the nicest clothes I've ever worn, but I feel a bit uncomfortable, to be honest. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now and do it discreetly. I've been searching for a woman named Mirini, my mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man.
If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend Anthusa is the only one I know who's enjoyed a life in เป็นพาร์ทเกี่ยวกับเบาะแสล้วนๆเลยครับ Mostly legitimate anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend, an admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. เราจะออกไปจากที่นี่หรือยังไปไงไปข้างบนยังไงวะ I'll help you however I can during your travels. โอ้ขึ้นไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์ไงจะไปยังไงเนี่ย You just got here. You can't leave already. ไปไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้หาทางขึ้นอยู่ตั้งนาน อ๋อเนี่ย Alexios! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Aspasia told me to come find you. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said he was your friend. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. โอ้ปกป้องเพื่อนประมาณเนี้ยนะปกป้องแบบเนี้ยเหรอ Understood my fears. 10 years may be a long time, but at least he'll be safe. Why send Metiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people มีเพื่อนที่ดีเยอะแยะไปหมด to me. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. โอลัทธิมันพยายามจะเอาชีวิตดูสินะ เปริคริสเนี่ย The Spartans aren't your real concern, Pericles. ลัทธิต่างหาก The เนี่ย cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to him, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. ประมาทไปแล้ว Related to one of the cult members. And I believe her when she says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know, regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there.
I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in ก็ได้ your เบาะแส search. มาระดับหนึงเลยครับ Time will tell. โอเคออกจากที่นี่ปุ๊บเราก็ปิดพาร์ทนี้ไปครับออกจากงานเลี้ยงนี้เราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมไป You look tired. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's nice. What are you going to do now? There is a woman in Corinth I'd like to talk to. I've heard about that place from Alcibiades. He says you don't go there to talk. Alcibiades says a lot of things. He sure does. Before you go, I heard something from Aspasia about Kefalonia. What is it? คืออะไร She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even เดี๋ยว happened. นอกรอบเดี๋ยวเราไปดูเองครับไม่เป็นไร Thanks. I knew I could count on you. โอ้ยังเป็นคัตซีนอยู่เลยนึกว่าจะจบอ่ะเอาละ Not going to beg to come along this time. Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Alexios. โอเคโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับหน้าบ้านอาหารด้านหลังเต็มเลยเล่นกับแสงด้วยนะแสงเงาโอเคเราก็ไปปิดพาร์ทนี้ด้วยกองทหารอยู่ข้างหลังเราทหารเอเธนครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ครับในพาร์ทนี้ครับยังไงก่อนจากไปรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Anti Pro Player Thailand ไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Alexios ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในพาร์ทหน้าไว้เจอกันครับ See you soon บ๊ายบาย